ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu umukunzi wacu. Muri kumwe na Evangeliste Ndashimiye Patrick mu kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Ijambo ry'umunsi ry'uno munsi ndashaka ndabaganirize hejuru yo gukunda gusoma ijambo ry'Imana. Bakundwa bana b'Imana, ndabifurije gusoma igitabo cy'ijambo ry'Imana, Bibiliya, ijambo ry'Imana. Kirimo ubutunzi butangaje, kirimo umugisha utangaje. Satani yaraje aratwiba ibihe byacu byo gusoma ibyanditswe byera. Yaratwibye ijambo. Yaratwize umwanya wo gusoma Bibiliya. Yaratwize umwanya wo kumedita, wo kwimbura. Bene data, ijya niyo constitution y'ubwami twagiyemo, bwami bw'abana b'Imana, ni ijambo ry'Imana. Tugomba gusoma Bibiliya, tukayisoma, tukayiyatura ko tukayivuga ku bana bacu. Ni igitabo kiryoshye. Ni igitabo kiryoshye. Imenyereze gusoma Bibiliya ko bukeye. Imenyereze gusoma ijambo ry'Imana. Uko umwanya, bene data, ijambo ry'Imana ni imbuto itabora, niko Petero yavuze. Reka nsome mu gitabo cya Petero wa kabiri, igice cya mbere, umurongo wa 19, mwumva umurongo ngene uvuga. Aravuga ngo ariko turafise ijambo ryavugishijwe, ryarakomejwe kurushiriza, mugira neza ko mushira ku mutima. Haleluya. Ngira ijambo ryo gushira ku mutima, ijambo ry'Imana. Mugira neza ko mushira ku mutima. Umutima wawe uri hehe? Umutima wa masehe. Imitima yacu mureke tuimate mu bwami, mu ijambo ry'ubwami, umwami wacu, ijambo ry'Imana. Umutima wa masehe ngo mugira neza ko murishira ku mutima, n'icyitara ryakira hacuza umwiza. Hari hantu hacuza umwiza mu buzima bwawe. Soma ijambo ry'Imana, tu ijambo ry'Imana. Hari hantu ari umwiza mu muryango, mu buzima bwawe. Haleluya. Hari ijambo ry'Imana twahawe rimeze nk'itara ryakira muri wa mwijima. Haleluya. Turafite ijambo ryahanuwe rirusha yandi yose gukomera. Hari abagabo banditse ibitabo bari bakomeye, byarabaye expired. Hari abantu bavuze amajambo kuri nose batakihari. Turafite ijambo ridasaza, ryamana uburyohe, ryamana ububasha, haleluya. Haleluya. Muzaho mugize neza, nimwarishira ku mutima wanyu ngo rimeze nk'itara ryakira hacuza umwiza. Hari ahantu ari umwiza mu buzima bwawe, atura ijambo ry'Imana. Imenyereze kuva mu rugo wasomye ijambo ry'Imana. Imenyereze kuma watura ijambo ry'Imana. Murabizi, Yeremiya yaravuze ijambo nkunda cyane. Yaravuze ngo ndi inyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndarishitse. Yesaya yarandika ngo kuko imvura na sherege bigwa bigatosize ntibisubireyo, niko n'ijambo yarungitse ritazosubirayo ridashikanye ico yaritumye. Ijambo riri ku gikorwa. Uragwaye, deklara gukira. Deklara ijambo rivuga hejuru gukira. Hari ikibazo ufise gitandukanye, raba ijambo rijanye n'icyo kibazo, urisengere mu byature. Muvandimwe mukundwa, Imana izayumva ivugo yayo. Imvugo yayo ni iriye, ni ijambo ryayo. Imana ntizayumva y'amajambo menshi tuvuga. Ari igihe uvuga amajambo menshi. Amasengesho yawe yose agomba kuba ari muri afise base y'ijambo ry'Imana, ashingiye mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Haleluya. Ijambo ryawe, Yeremiya yaravuze ngo 15:16, amajambo yawe yaramuretse ndayarya, kandi amajambo yawe yambereye akanyamuneza. Haleluya. Urakeneye kuba unezerewe, akanyamuneza. Haleluya. Nibihimbaro by'umutima wanje kuko nitiriwe izina ryawe. Sifa kwa Mungu. Amajambo yawe narayariye. Yeremiya narayariye. Yambereye akanyamuneza nibihimbaro by'umutima wanje. Haleluya. Salomo aravyandika mu gitabo cy'imigani, yaravuga ngo ushira umutima ku ijambo azobona ibyiza. Ushira umutima we ku ijambo azobona ibyiza, kandi ubizigira uhoraho azabahiriwe. Haleluya. Wizigiye umwami wacu azabahiriwe. Ushira umutima ku ijambo azobona ibyiza. Mose yarongoje Abisiraheli inkoni, ariko Yosuwa Imana yamuhaye ijambo. Iramubwira ngo Yosuwa, iki gitabo ndaguhaye uzokirimbure ku murango no mwijoro. Niho ibyawe bizogenda neza ukagira amahirwe. Urakeneye kugira amahirwe muri buno buzima bwa none. Medita ku ijambo ry'Imana.
vuga ku ijambo ry'Imana. Haleluya. Profetiza ijambo ry'Imana ku buzima bwawe. Ayo magufwa yumye ntiyumva amarira, ntiyumva imyidogo, ntiyumva barampevye. Amagufwa yumye aza yumva ijambo. Imana yabwiye Ezekiyeli ngo Ezekiyeli bubwira ayo magufwa kaba mazima. Ezekiyeli aramubwira ngo mwami ni wowe ubizi. Imana ibwira Ezekiyeli wewe nyine vuga ijambo kuri ayo magufwa araba mazima. Haleluya. Ndakwifurije kwatura ijambo ry'Imana uko bukeye, byimenyereze kubivuga ku bana bawe. Atura abana bawe ko ari abanyamugisha. Yesaya yaravuze ngo bazobona ko ari ihanga Uhoraho yahaye umugisha batureho ijambo ry'Imana. Bene data, imenyereze kwivuga ko uri umuntu unezerewe, wuzuye amahoro, wuzuye ubwiza, wuzuye ubwenge, imenyereze kwiyatura ku ijambo ry'Imana. Uko wiyatura ku ijambo ry'Imana, ikindi kinyoma cyose cy'umwanzi kirahunga. Haleluya. Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo irishitse. Salomo yavuze ngo ushyira umutima ku ijambo azobona ibyiza. Haleluya. Muri Luka haravuga ngo warahiriwe wowe wizeye kuko icyo wabwiwe n'Umwami Imana. Icyo twabwiwe ni iki? Ni ijambo. Hari abantu bavuga ngo Mana ngo warampevye ngo warambwiye. Yakubwiye iki? Ubuhanuzi bwose butari mu ijambo ry'Imana si ubuhanuzi. Bene data, ibintu byose bigomba guhagarara mu ijambo ry'Imana. Ndakwifurije gusoma, ndakwifurije guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana. Ndakwifurije ku buzima bwawe ubumatanya n'ijambo ry'Imana. Haleluya. Umva uzogira amahoro, uzogira amahirwe, uzogira prosperite, uzoba mu ntsinzi. Ijambo ry'Imana riratugwanirira, riratutsindira, riraduha gutsinda umwanzi. Satani ari aza mugabo vuga ijambo. Satani ntatinya amajambo yawe yose, atinya ijambo ry'Imana. Satani atinya ijambo. Satani wubatse Yesu aza kumuganiriza, kumubwira ibintu. Yesu yamubwiye gute? Yaramubwiye ngo umuntu abeshwaho n'umutima gusa, ariko tubeshwaho n'ijambo. Ndakwifurije kuba umuntu arya ijambo, mu gitondo urya ijambo, ku mugoroba urya ijambo, ubuzima bwawe buganzwe n'ijambo ry'Imana. Data, mu izina ry'umukunzi wacu Yesu, duhe inyota yo gusoma, duhe inyota yo guhuza ubuzima bwacu n'ijambo ryawe, duhe buno buzima bw'ijambo. Petero yavuze ngo ni nk'itara ryakira ahacuze umwijima. Ari ahantu henshi hari umwijima mu buzima bwacu, turakeneye ijambo ryawe niyo ryakira aho hantu. Yaravuze Dawudi aravuga ngo ijambo ryawe ni itara rimurikira ibirenge byacu. Haleluya. Yeremiya yavuze ngo naraririye rihinduka ibihimbaro z'umutima wa. Turakeneye kurya ijambo ryawe uko bukeye iminsi yacu yose. Urakoze. Amashimwe kugarukire mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.